Hlais tawm npua teb lawm. Hlais tawm npua teb. Tus no yog nqaij ntshiv. Nqaij ntshiv ci qab tas. No kuv hlais cov tawv. Ub, qab tiag tiag. Tsis tau tes tuav li. Muab tais qhov no saib, nej saib kuv suam. Ub, qab tiag tiag. Thaij saib xa rau lawv. Hlais tawm npua teb, tuav tas tau. Coj no npua teb yuag, tuav ib nti xwb, hnub npua teb rog mas tuav ob nti. Qab tas tas. Noj nim no rau lawm. Noj rau kuv, kuv noj rau nej, nej tsuas saib. Qab kawg, zoj tiag. Tus no nws tua, nyob npaum li qhov xais. Qab tiag tiag. Tawv npua teb.